Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Savita Wilima. Poyamba, mitu ya nkhanizi. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera mawa Lachitatu alankhula ku mtundu wa Malawi. Boma la Malawi likuyembekezeka kutumiza gulu loyamba la ogwira ntchito mdziko la Israel lokwana 3000 potsatira mgwirizano wake ndi boma la Israel mwezi wa April chaka chino. Bungwe la MEC mogwirizana ndi mabungwe komanso zipani adakuwunikira ndondomeko ya mmene angathetsere ziwawa ndi madandaulo okhudzana ndi chisankho. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera mawa Lachitatu ayankhula ku mtundu wa Malawi. Mneneri wa mtsogoleriyu a Anthony Kansunda ati Dr Chakwera ayankhula kuyambira nthawi ya 8 koloko madzulo. MBC idzalengeza kuyankhulako nthawi yomweyo. Ndipo purezidenti wa dziko linoyu Dr Lazarus Chakwera wapempha maiko komanso makampani aku Ulaya kuti adzayambitse bizinesi zawo kuno ku Malawi, chifukwa dziko la Malawi lili ndi zonse zofunikira pa ntchito za malonda. Dr Chakwera wanena zimenezi ku Lilongwe potsekulira msonkhano waukulu wa zamalonda wapakati pa maiko aku Ulaya ndi dziko la Malawi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pa msonkhano woyamba wa pakati pa dziko la Malawi ndi maiko a mbungwe la European Union, okambirana za bizinesi akuti cholinga chake chenicheni nkukopa makampani amene angathe kubwera kuzagwira ntchito zosiyanasiyana za malonda mu ntchito za malimidwe, za magetsi komanso zokopa alendo, pofuna kuti zithandizire kupereka ntchito kwa Malawi komanso kutukula miyoyo ya Malawi. Polankhula ku Lilongwe potsekulira msonkhanowo, purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anati dziko la Malawi likufunitsitsa kugwira ntchito ndi mayiko amene ali ndi chidwi chofuna kuzatsekula ntchito zawo za bizinesi zosiyanasiyana kuno ku Malawi kuti zithandizire kukweza chuma cha dziko lino. Purezidenti wa dziko linoyu anatchulapo ntchito monga za migodi, zokopa alendo komanso za malimidwe, zomwe anati zingathandize kukopa a bizinesi akunja kuzagwira ntchito zawo mdziko muno. Dr Chakwera pamenepa anatsimikizira mayiko a mbungwe la European Union komanso makampani onse aku Ulaya amene ali ndi chidwi chofuna kuzayambitsa ntchito zawo za bizinesi kuno ku Malawi kuti dziko la Malawi lili ndi zonse zofunikira pa ntchito za malonda monga bata ndi mtendere. Polankhula poyambirira, kazembe oyimira mayiko a mbungwe la European Union kuno ku Malawi Aruni Skineba anati bungwe lawo ndilodzipereka kwambiri kuthandizira kukweza chuma cha dziko la Malawi. Aruni Skineba anati mwachitsanzo mayiko a mbungwe la European Union akhoza kuthandizira kutukula ntchito za malimidwe kuno ku Malawi kudzera ku ntchito za minda ikuluikulu imene boma layambitsa, zomwe zingathandizire kuti dziko la Malawi lidzipeza zokolola zambiri komanso kubweretsa upangiri osiyanasiyana othandiza kuti dziko la Malawi lidzipanga lokha zinthu nkumatumiza kunja kuchoka ku mbewu zimene limalima, m'malo mongodalira kugulitsa mbewu zokha ku misika yakunja. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku bungwe la European Commission a Miriam Ferran atsindika kufunika kuti pamapeto pa msonkhanowu makampani aku Ulaya abwere azayambitse ntchito zawo kuno ku Malawi pofuna kuthandizira kukweza chuma cha dziko lino. A Miriam Ferran atsindikanso kunena kuti thandizo losiyanasiyana, kuphatikizapo la zachuma, limene maiko aku Ulaya amapereka kwa maiko amu Africa ndilosakwanira kwenikweni kukwaniritsa zofuna za maiko amu Africa ndi anthu awo. Kwa zaka zambiri tsopano bungwe la European Union EU lakhala likuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana, monga kulambula ndi kupakaphula misewu, pa ntchito za maphunziro, pa ntchito za malimidwe komanso ntchito za magetsi, ndipo pa ntchito zonsezi lagwiritsa ntchito ndalama zoposa 1.2 billion euro. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Akazembe 7 apereka kalata zawo za ukazembe kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera poyamba pa ntchito zawo kuno ku Malawi. Polankhula pomaliza pamwambo opereka zikalatazi, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Nancy Tembo yati ichi ndi chitsimikizo kuti dziko la Malawi lili ndi ubale wabwino ndi maiko ochuluka pa dziko lapansi. Eunice Jovu akufotokoza zambiri mu ripoti. Mmodzimmodzi anafika ku nyumba ya boma Kamuzu Palace ku Lilongwe komwe anapereka zikalata zawo za ukazembe poyamba pa ntchito zawo kuno ku Malawi kwa mtsogoleri wa dziko lino. Dr Lazarus Chakwera. Ndipo polankhula atapereka kalata zake za ukazembe, kazembe wa dziko la Jamaica a Joan Thomas Edwards anati dziko lake lili ndi zambiri zomwe lingagwirire limodzi ndi dziko la Malawi, ponenapo ntchito zokopa alendo zomwe anati dziko lake lili patsogolo kwambiri, ndipo akhoza kuphunzitsana ndi dziko la Malawi mmene angakwezere ntchito zimenezi. Ndipo zina zomwe ananenapo ndi nkhani yachikhalidwe yomwe anati pakadali pano oyimba ku Jamaica amabwera mdziko muno. Ndipo kazembe watsopano wa dziko la Sweden kuno ku Malawi a Pierre Gard anati dziko lake lipitiriza kugwira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana, kuphatikizapo ntchito yoonetsetsa kuti chakudya chikupezeka m'makomo osiyanasiyana mdziko muno. Ndipo polankhula atamaliza kupereka makalata awo a ukazembewa, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a Nancy Tembo anati dziko la Malawi ndi lodala popeza abwenzi ochuluka chomwechi omwe akugwirizana ndi dziko lino m'madera osiyanasiyana achitukuko. Anthu mukakhala ndi abale ambiri pamakhala phindu lalikulu, chifukwa pali zambiri zimene maiko amagawana, kugawana nzeru, kugawana nthawi zina chuma kumene, komanso kugawana mwina ma scholarship. Mumaphunzira kuti kwa anzathu kwanuku zinthu mmayendetsa bwanji, zakuti kuno mwina tili ndi challenge yakuti kodi imene kuti mukuthane naye mumapanga bwanji. Ndi ubale woterewu umakhala wothandiza kwambiri, kutanthauza dziko la Malawi lili ndi abale ambirimbiri amene timacheza nawo. Ena ndi ma donor partners, ena ali level imodzi ndi ifeyo, ena ndi anzathu amu Africa, timakakumana ku AU, ena timakakumana ku Commonwealth, ena timakakumana ku UN. Koma chachikulu ndi chakuti maiko awo atumiza amene aja kuti abwere ku Malawi kuno, kutanthauza kuti ali ndi chikhulupiriro mutsogoleri wa dziko la Malawi. Akazembe asanu ndi awiriwa ndi ochokera m'mayiko a Rwanda, Qatar, Jamaica, Sweden, Algeria, Georgia ndi Chad. Ndipo atatu mwa akazembewa kuchokera ku Georgia, Chad ndi Jamaica adzikhala mdziko la South Africa, pamene kazembe wa dziko la Sweden adzikhala ku Zimbabwe, ndipo kazembe woyimira dziko lino wa dziko la Rwanda adzikhala ku Zambia, pamene wa ku Algeria adzikhala ku Mozambique, ndipo wa ku Qatar adzikhala ku Tanzania. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. President Dr Lazarus Chakwera wavomera pempho la komiti yomwe ikufufuza za ngozi ya ndege yomwe inachitika ku Nthungwa mwezi wa June kuti awonjezere nthawi yoti alembe ripoti la zomwe afufuza. Komitiyi inapereka pempholi kamba kakuchuluka kwa umboni omwe ikulandira. Mchikalata chomwe wapampando wa komitiyi Justice Jabbar Alide wasayinira, komitiyi ikuyembekezeka kumalizitsa kutolera maumboni okhudza ngoziyi. Ndege ya Malawi Air Force ya mtundu wa Dornier inagwa ku Nthungwa mwezi wa June ndi kupha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr Saulos Chilima ndi ena 8. Nali ripoti la Geoffrey Chinawa, ndipo yemwe akuwerenga ndi Charles Pensulo. Malinga ndi ripoti lachiwiri la kafukufuku yemwe komiti yatulutsa, umboni omwe atolera pofika pano kuchokera kwa mboni zokwana 120 ndi waukulu komanso ofunikira kwambiri, zomwe zachititsa komiti kupempha nthawi yonjezera ndi cholinga choti awunikire mozama umboniwo asanaupereke kwa Purezidenti Chakwera komanso ku dziko la Malawi. Mchikalatacho, komiti yayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr Chakwera kamba kovomereza zowonjezera nthawiyo. Pamenepa komitiyo yati imalizitsa zonse ndipo ipereka ripotilo kwa purezidenti wa dziko linoyu pofika pa 14 Disemba, womwe ndi mwezi wa mawa. Izi zadza posatira kumalizitsa kafukufuku wa mundime yachitatu yemwe komiti inachita kumwera kwa dziko lino, ndipo amachitikira ku Amaryllis Hotel mu mzinda wa Blantyre kuyambira pa 15 mpaka pa 16 mwezi uno. Komiti yati lero ikuyembekezeka kumalizitsa gawo lachinayi la kafukufuku wake yemwe anayamba pa 18 mwezi uno, ndipo zonse zikuchitikira ku Lifestyle Boutique Hotel komanso ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Komiti yatinso nthawi zina yakhala ikulankhula ndi anthu kudzera pa foni ndi njira zina zoyankhulirana ngati anthuwo sangakwanise kufika pamaso ndi pamaso. Komabe komiti yadandaula ponena kuti anthu awiri okha ndiwo abwera mwakufuna kwawo kudzapereka umboni pa nkhaniyi. Pa 10 Juni chaka chino, ndege yomwe anakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8 8 inagwa mu nkhalango ya Nthungwa mboma la Nkhata Bay, zomwe zinachititsa mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kukhazikitsa komiti yapadera yoti ifufuze chomwe chinachititsa ngoziyo. Boma la Malawi likuyembekezeka kutumiza gulu loyamba la ogwira ntchito mdziko la Israel potsatira mgwirizano omwe maboma a Malawi ndi Israel anasaina mu April chaka chino. Anthu pafupifupi 3000 akuyembekezeka kukayamba kugwira ntchito m'minda mdziko la Israel. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Polankhula ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku unduna za ntchito a Patricia Zimpita ati ndikofunika kuti anthu omwe akupita kunja kwa dziko linowa adziwe zofunikira asananyamuke ndi kuonetsetsa kuti akonzekere bwino ulendo wawo. Azimpita ati anthu ena omwe anapita mdziko la Israel kudzera mwa anthu ena olemba anzawo ntchito adakumana ndi zovuta zomwe nthawi zina zidachititsa kuti awabwenze nkubwerera ku Malawi. Iwo ati nchifukwa chake boma linakhazikitsa ndondomeko yophunzitsa anthu omwe akugwira ntchito mdziko la Israel ndi cholinga chofuna kuwakonzekeretsa bwino. Pa ndondomeko ya mgwirizano umene boma linasayinirana ndi dziko la Israel mu mwezi wa April this year, ilili ndi gulu loyamba limene likunyamuka kupita ku Israel pa ndondomeko ya maboma awiriwa. Anyamata 30 ndi amene ati atanyamuke mkucha uno. Amene wawa ndi amene akhoza ma interview, komano ma interview sikuti tinangopanga kumalawi kokha kuno, komanso a Israel anali ndi mbali yawo. Mmodzi mwa anthu omwe akupita ku Israel, Lumbani Chiwaka, wati akufunitsitsa kukaphunzira zaulimi mdzikomo kuti akadzabwerera adzathe kugawa luso lomwe akapeze kwa alimi a mdziko muno. Boma lomweli likupangisa za mamega farm, so mamega farm aja akufunika anthu soti ali ndi knowledge yambiri. Ndeno ife tikapita kumene koko tikaphunzira nzeru, ndi tikabwera kuno azathu azaphunzirakonso nzeru zija kupyolera mwa ifeyo. Kwa nthawi yoyamba, boma la Malawi likugwira ntchito yolemba anthu okagwira ntchito mdziko la Israel mosadzera ku mabungwe omwe amagwira ntchitoyi poyamba paja. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Khonsolo ya Mzuzu yati zokonzekera zonse za msonkhano omwe yakonza ndi akuluakulu amakampani, nthambi za boma ndi ena zokhudza chitukuko cha mzindawo zikuyenda bwino. Msonkhanowu ukuyembekezeka kuchitika pa 28 mwezi uno pamutu oti kupanga limodzi mzinda wolimbikira komanso okhazikika polunjika ku Malawi 2063. Polankhula ndi olemba nkhani, mkulu wa mzinda wa Mzuzu Agomezani Nyasulu ati msonkhanowu omwe udzasonkhanitse magulu osiyanasiyana ndi chinthu chofunikira kwambiri pofuna kupeza mayankho amavuto osiyanasiyana omwe akulepheretsa chitukuko cha mu mzindawo. Mzuzu City mukuziwa kuti ili pafupi kwambiri ndi poti yayikulu yomwe ili ku Dar es Salaam, yomwe kumachitika mabizinesi ambiri, zikatundu ambiri amene amabwera muziko muno amadzera ku poti imeneyo. Ifeyo tili pafupi kwambiri ndi poti imeneyo, komanso takhala ndithu pakati penipeni pamene aliyense amene akufuna kupita ku Tanzania, akupita kuti ayenera aduse mu Mzuzu. So tili pakati pamene munthu sangafinyike kuti ngati akufuna kuti akafikire ku katundu wake akantenge kapena kumupitisa kandi ku Lilongwe, kandi ku Blantyre, tili ngati pakati. Chioneseso chathu ndichoti migwirizano yomwe tizagwirizane izakhale migwirizano yeniyeni, osati anthu ena amatha kungoti poti tanena kuti kuli malo ndiye kuti angoti andipaseni malo koma alibe maplani yeniyeni. Sono ifeyo kuonesa kuti zinthu zimenezi zikonzedwe bwinobwino, takhazikisa kale nthambi yathu pa site imene iziunika ma proposal amene anthu akubweresa ndikuona kuti kodi zomwe akufunazo ndi masomphenya athu ngati khonsolo zikugwirizana, komanso ndi zenizeni, tisanapite po kuwapasa malo paliponse pamene tikufuna tiyapase. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tenitonenso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera mawa Lachitatu. Alankhula ku mtundu wa Malawi. Boma la Malawi likuyembekezeka kutumiza gulu loyamba la ogwira ntchito mdziko la Israel lokwana 3000 potsatira mgwirizano wake ndi boma la Israel mwezi wa April chaka chino. Bungwe la MEC mogwirizana ndi mabungwe komanso zipani adakuwunikira ndondomeko ya mmene angathetsere ziwawa ndi madandaulo okhudzana ndi chisankho. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Takulandiraninso kugawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, nduna ya zamalo a Deus Gumba atsimikizira nyumba ya malamulo kuti boma likuchilimika kuti limalize kumanga nyumba zokhalamo ogwira ntchito azachitetezo mdziko muno. Agumba alankhula izi pomwe amayankha funso lochokera kwa phungu wa mzinda wa Mzuzu a Benex Mwamlima pa nkhani yomalizitsa kumanga nyumba za polisi ku Mchengautuwa. Olive Phiri ndi Madalitso Muhango adza ndi ripotiri. Pamene aphungu a nyumba ya malamulo amakumana lachiwiri, phungu wa mzinda wa Mzuzu a Benex Mwamulima anafunsa nduna ya zamalo a Deus Gumba kuti nyumba zomwe boma likumanga za ogwira ntchito zachitetezo ku Mzuzu zitha liti. Poyankhapo, Agumba anati boma lipitiriza kumanga nyumbazi mu ndondomeko ya chuma ya chaka chamawa. Agumba anaonjeza kuti boma likumanga nyumba zina 50 mboma la Nkhatabe ngati gawo limodzi la nyumba 10,000 zomwe boma likumanga za ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. Iwo anaonjezera kuti malo omwe pamangidwe nyumbazi anapezeka kale ndipo kuti makontilakitala akhala kuyamba ntchito yomanga nyumbazi posachedwapa. Makontrakita ambiri akuchitachita zimene akuchitsatidwa kuti munthu afike poti wapeza ntchito yakuboma. Pamakhala zinthu za ku banki ndi zina zotero. Ambiri ndithu apita pa ground, koma ena alupita kumapeto. Zikalongosoka zonsezo ndi kuti makontrakta onse apita. Nyumba zimenezi zikumangidwa madera osiyanasiyana, monga anapemfunsira a MP aku Mzuzu, ndizoonadi kuti kumeneko pali nyumba zina zimene zofuna zimalizidwe, ndipo posachedwa apa zimene zotimalize. Boma linakhazikitsa ntchito yomanga nyumba 10,000 za anthu ogwira ntchito zachitetezo monga apolisi, asilikali ankhondo komanso andende mchaka cha 2020. Malingana ndi unduna wa zamalo, nyumba zoposa 4,000 ndi zomwe azimaliza kumanga. Aphungu ayamba ayimitsa zokambirana zawo mpaka lachitatu masana. Bwalo lalikulu la milandu loona zachuma mawa lipitiriza kumva mlandu okhudza akuluakulu akale a bungwe la ESCOM a Jean Matanga komanso a John Kandulu ndi ena awiri powaganizira kuti analipira katundu wa ndalama zokwana 4.6 billion kwacha mosatsata ndondomeko mchaka cha 2016. Amathanga anali wapampando wa board pomwe Akandulu anali mkulu wa bungwe la ESCOM. Popereka umboni mu bwaloli, yemwe anakhalapo oyendetsa ntchito za kampaniyi a Everson Sitolo anati iwonso anali odabwa ataona kuti akuluakulu oyendetsa kampaniyi analipira ndalama zokwana 4.6 billion kwacha pomwe panalibe mgwirizano kapena kuti contract yolipirira katundu wa ndalamazi. Lachiwiri, bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB linabweretsa mu bwaloli mboni yake yachisanu ndi chitatu. Bwaloli lipitiriza kumva mlandu mawa Lachitatu. Bungwe la ACB linamanga Amathanga komanso Akandulu ndi anthu ena awiri aku ESCOM mchaka cha 2020 kamba ka mlanduwu omwe tsopano ukupitirira ku bwaloli. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC, mogwirizana ndi mabungwe omwe si aboma, nthambi za boma komanso zipani za ndale, ati akuwunikira ndondomeko ya mmene angathetsere ziwawa ndi madandaulo okhudzana ndi chisankho. Ndondomekoyi ikuthandizidwa ndi bungwe la UNDP. Izi akuti zithandiza kuthana ndi madando ndi nkhawa zimene anthu angakhale nazo pamene akukonzekera kuvota mchaka cha 2025. Tili ndi zambiri mulipotili la Yamikani Makanga. Pamkumano omwe anaukonza ndi cholinga chofuna kuwunikira ndondomekoyi, wapampando wa bungwe la MEC a Justice Annabel Mtalimanja wati akudziwa kuti pamakhala madandaulo ndi mikangano pa nthawi yomwe zisankho zikuyandikira kapena kusagwirizana ndi zotsatira. Iwo ati ndondomekoyi iwonetsetsa kuti zisankho zizakhale zabata ndi mtendere. Monga mukudziwa, tikamakonzekera zisankho pamakhala zochitika zambiri komanso kusemphana kapena kusamvetsetsana kapena madando ndithu zimatha kuchitika. Ndiye kukumana kwathuku ndiko kuti tikhale pansi, tikonze ndondomeko kuti kodi pakakhala kuti pali madando tiyakonza motani, komanso ngati pali kusamvana tikonza motani. Cholinga ndichokuti ulendowu ukhale wabwino komanso chisankho chathu chisakhale chabwino komanso kuti tisunge bata ndi mtendere. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la UNDP, Achala Getachew, ati ndondomekoyi ndiyofunikira makamaka pothandizira nthambi za boma, apolisi, mabwalo a milandu ndi ena onse amene amathandizira kuyendetsa zisankho kuti athe kuthana ndi madando a anthu mwachangu, mwa ndondomeko yake ndi motsata malamulo. Malinga ndi bungwe la UNDP, ndondomekoyi ikufuna kuluzanitsa pamodzi mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana kuti zithandizire bungwe la MEC kuthana ndi madandaulo mwachangu mu nthawi ya mavoti ndiponso zotsatira zikazadziwika. Yamikani Makanga, MBC, Lilongwe. Bungwe la MERA lati litseka malo omwetsera mafuta omwe sakutsatira lamulo loyendetsera ntchito za mafuta. Padakali pano bungweli latseka malo omwetsera mafuta atatu m'maboma a Lilongwe komanso Kasungu omwe amagulitsa mafuta mzigubu komanso m'madramu. Emmanuel Chikonso wadza ndi ripoti. Bungwe la MERA linayendera malo atatu omwetsera mafuta ndi kutseka malowo kamba kokanika kutsatira malamulo. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MERA, a Vitumbiko Sakala, iyi ndi mbali imodzi yoonetsetsa kuti aliyense akugula ndi kupeza mafuta moyenera ndi kupewa ngozi za moto zodza kamba ka mafuta a galimoto. Pa 20 Novemba chaka chino, bungwe la MERA linaletsa ndi kuchenjeza anthu za mchitidwe wogula kapena kugulitsa mafuta a galimoto mzigubu zomwe ena sadatsatire. Malo omwe apezeka asakutsata malangizo a bungwe la MERA ndi Mount Meru yaku Asanthe boma la Kasungu, Puma ya pa Jemin komanso Total Energies Ufulu mu mzinda wa Lilongwe. Asakala auza kampani za mafuta a galimoto kuti bungweli litseka malo onse omwe sakutsata malamulo, ndipo apempha anthu kuti adziwitse bungweli za omwe akugulitsa mafuta pa mtengo osavomerezeka komanso mzigubu. Ndapemphenso ogula mafuta, ma consumers, kapena kuti amene amayang'ana zosiyanasiyana ntchito muno mMalawi, abwere poyera kudzatiuza ife a MERA ngati aona ina filling station ikupanga zosokoneza, ikuphwanya malamulo amenewa, ikugulitsa mafuta kapena mumadramu kapena mumakontena kapena muzigubu. Mukatero, mukatipatsa umboni umene, ife tibwera, tipanga kafukufuku mpakana titengapo ndithu gawo kuti zimene zisachitikenso. Malinga ndi MERA, malo atatu omwetsera mafutawa akhala ali chitsekere kufikira atatsatira ndondomeko zonse zoyenera komanso bungwe litachita kafukufuku okwanira kuonetsetsa kuti makampaniwa akutsatira malamulo ogulitsira mafuta a galimoto. Emmanuel Chikonso, MBC, Santhe, Kasungu. Ndi ripoti limeneli tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera mawa Lachitatu alankhula ku mtundu wa Malawi. Boma la Malawi likuyembekeza Mwaswera bwanji nonse madzulo ano? Yafikanso nthawi ija timakupatsirani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa madera ena mdziko muno usiku wapitawo.